Чӑваш Енре 128 халӑх ҫынни тӗпленнӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе тӑнӑҫлӑхра пурӑнаҫҫӗ. Наци тата тӗн уйрӑмлӑхӗсене пула сиксе тухакан хирӗҫ-тӑрусем Чӑваш Енре ытти регионпа танлаштарсан чи сахалли. Ҫавӑнпа та вак халӑхсене патшалӑх енчен пулӑшассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Форума тӗрлӗ субъектран 200 делегат килчӗ. Чӑваш эрешӗсем, мари тӗррисем, Эренбург тутӑрӗсем. Куравра пурин валли те вырӑн пур. Культура анлӑшӗ те вӗҫӗ-хӗррисӗр. Форумӑн пленарлӑ ларӑвне уҫнӑ май Раҫҫейри туризмпа регионсен политикин департаменчӗн директорӗ Ольга Ерилова кашни наци пирӗн ҫӗршыва пуянрах, илемлӗрех, вӑйлӑрах тунине палӑртрӗ. Мероприятие регионсенчи культура министрӗсем килни ҫак ыйту пур ҫӗрте те пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетет. Лару-тӑру кашни субъектра расна. Чӑваш Енри е Тутар Республикинче акӑ халӑхӑн пысӑк пайӗ тӗп наци ҫыннисем. Пермь Республикинче вара коми-пермяксемпе коми-зырянсем 3-4% ҫеҫ. Апла пулин те пурин те пӗр тӗллев – культурӑна, чӗлхене, йӑла-йӗркене упраса хӑварасси. Малтанах пирӗн ҫакӑн пек куравсене тухса ҫӳресе хамӑрӑн ӗлӗкхи-авалхи тумсенчен куҫарнӑ тӗрӗ эрешсене халӑх умне ҫитересси. Ҫак чаплӑ уявсем кирлӗ пире. Уявсенче вара пирӗн хамӑрӑн чӑваш тумӗн уявсене ирттересчӗ. Тӗп чӑваш тумӗн уявсенче ҫакӑн пек тумсемпе паллаштарасчӗ халӑха. Пирӗн сутмалла-ҫке вӗсене суту-илӳпе пирӗн унта-кунта регионсене тухса ҫӳремелле. Ҫав пулӑшу кирлӗ пире. Ларӑва хутшӑнакансем юлашки ҫулсенче укҫа-тенке тӗллевлӗ ку е вӑл проект валли уйӑрни тухӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, пӗлтӗр Чӑваш Енре 11 наципе культура автономийӗ сӗннӗ 10 проект коммерциллӗ мар организацисен конкурсӗнче ҫӗнтерсе патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Халӑх хӑйне евӗрлӗхне палӑртакан уявсем кашни регионтах пур. Чӑваш Республикин культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ҫакӑн пек уявсенче те тӗрлӗ нацие хутшӑнтарни тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетме пулӑшнине каларӗ. Паян чӑваш Акатуйӗнче чӑвашпа тутар савӑнать. Наврусра вӗсем узбексемпе тата азербайджансемпе пӗрле сӗтел хушшине лараҫҫӗ. Вырӑссем ытларах пулин те чӑваш йӑли-йӗркисене манмастпӑр. Ҫавӑн пекех вӗсем ӗнтӗ 200 ҫул ытларах иртекен Ҫӗрпӳ районӗнчи ярмарка, Тихвин ярмарки, ӑна пӗлмен ҫын та ҫук пуль те, паянхи куна вӑл Раҫҫей шайне ӳссе кайрӗ, ҫавӑнпа та кашни ҫулах нумайрах та нумайрах килсе пыраҫҫӗ. Эпир ҫав йӑла-йӗрке, чӑваш йӑла-йӗркисен ҫак ярмаркӑра вара пӗтӗм Раҫҫейӗпех сарассишӗн тӑрӑшатпӑр. Ольга Ерилова наци уявӗсене Раҫҫейри культура пулӑмӗсен календарьне кӗртме сӗнчӗ. Чӑваш Республикин Правительствине вара вӑл методика пуххи ҫырма хушрӗ. Унта халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетме мӗнле ӗҫсем тунине ҫырса кӑтартмалла. Вӑл ытти регионсемшӗн тӗслӗх пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.